Choices on the board. Apat pa. Tao, hayop, lugar, pagkain. Hayop po. Hayop. Animal. Timer ready. Give me 5 on the board. Hayop. In 45 seconds, give me 5 na hayop. Tagalog, hayop na nagtatapos sa letter K. Quiet. Okay. K. 45 seconds. Tagalog. Go. Tagalog, Tagalog, Oh. Oo, Tagalog. K. Don't Tagalog. Go, anak. Go, anak. Hayop. Yun, anak. Again, say okay. Anak. Last letter. Manok. 20 seconds. Manok. Manok. Lalim mo Duck. rin. Ha? Duck. Tagalog, Tagalog. Manok, Go, go. Kaya mo yan. manok, 35 seconds. alam mo, Okay. Okay. Ay! Tarararan, tarararan. Itik. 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 Isa lang ang nakuha. Itik. Oo, meron yan. Baboy. Biik daw, biik. Baboy na black. Oo, ibiik. Maliit na baboy. Baboy, why yun eh? Dali pala. Baboy na black. Baboy na black. Biik. Ayun, biik. Tumingin ka lang pala Uwak. sa paligid yun. Uwak. Uwak. Oo, ibong itim. Pagputi ng uwak. Eh, Ito may tagak. Pag itim Wala sa na listahan. tagak. tagak, puti. Tagak. Uwak, itim. Mayawak na. Teka na nga, sandali. Oh, Sayang lumapit yung si 5,000 Tito. ko eh. Total eh. Ayan na. Ay! Pumasok na ang technical committee. Una, ano yung sabi dyan? Mayawak. Oh. Ikaw na mamili Sabi ito. nun. Ano pa? Ituro mo na lang. Sino yung nagbayawak? Sino una nagbayawak? Ikaw. Okay. Doon. Miles. Sino dyan, Pao? May hula sila? ay bayawak din Anong dito. hula? Bayawak hula? din? Ako, salay ko. Lamok. Salay, Lamok lamok. daw, lamok. Lamok din ako, Lamok. lamok eh. Lamok ka rin? Lamok daw po, bossing. Ay, lamok na May dito. lamok na rin Meron eh. na daw po. Meron na dun. Oo. Bayawak. Pangalaman lamok. dito. Pangalaman lamok. Ang dami naman yan eh. Ano? Tagak daw po. Binanggit na kanina eh. Wala eh. Nabanggit Dito, na, dito. wala. Din eh, wala ba? Wala na. Bayawak. Lamok. Hindi, Tagak. binanggit na yung taga kanina eh. Okay. Wala na dyan. Okay, meron tigil-tigil isa sila eh. Oh. Ano yun? Lamok, bayawak. Tignan natin. Number 2. Bayawak siguro. Lamok! Ate ko na eh. Lamok ka na. Yes! Galing ha? Congratulations. Ano bang pangalan? Ano bang pangalan? Sheila, salina po. Sheila, pambili po ng katol. Oh! Lamok. Pambili ng... Katol. Okay. Panlaban sa lamok. Besti! Russell, nakaisa naman kayo. Okay. Thank you, Russell.